sual i i cia a hau lo. Amah sunparnak caah kan nunnak vialte hi hmang dingah Bawipa nih a kan auh. Hawikom ṭhalo ngaihnak cha cun mah te lawng um ding a si ko. Kayana cu hawikom hi cutluk in ka tlaihchan lo. Ka pianthar cang hnu hoi na cun Pathian he bia kan i ruah i zeitik hmanh ah ka um har bal lo. Piangthar um har phung si bal lo. Kan chungah cun ka hawikom kan ngeih cu Pathian he bia kan i ruah zungzal ko. A um a har rua tiah maw ka ruat lai ui ci. Piangthar um har phung si lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu piangthar ve phot law Jesuh he nan i ton si ahcun hawikom ṭhalo he umnak cun nangmah te lawng na um ah hin na nun ah Bawipa nih sunparnak a co lai. Sual kan tuah khawhnak hnga ding caah misual he i fellowship hi a biapi bik a hram a si. Misual he caan zeimawzat nan i hawikomh si ahcun an chawhpi lai i an vun dirpi lai khua an khanpi lai. Khua tlawmpal nan vun khan hnu ah thut cu a kawng the nan phaw lai phak nan ti lai nan din ko lai. Cucu sual kan tuah ning a dot dot a si. Misual mi hna he lam a leng lomi, miṭhalo mi hna he dircon in khua khang lomi, Pathian a nihsawhmi hna sin i a ṭhu to ve lomi cu mi vanṭha, mi thluachuak nan si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Nan Khrihfabu ah Bible siang tete a kaimi hna an um ti thawng ka theih i kai lawm taktak si. A dang zong nan rung kai rih lai dah tiah ka zumh. Nan kai lo hmanh ah nanmah le nan thil tinak in Bawipa rian nan ṭuan lai tiah ka zumh. Ai dawh taktak si. I lem thluahmah u law mino vialte hi Bawipa caah dir hna usih ti hi tuzan i Bawipa nih a kan theihtermi Bawipa aw a si ti hi vun chim ka duhmi a si.